Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 28 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór Rohingyar perecán elómor thiañ foicár modot. Amerikar hókumotor elan, insaniyotor hélafot zulúm gorí tahkikát bajet homaibór. Iran Israelor loráir mukabela Amerikar sinta. Arkan State Maungdaw cóoror alsas goríyar sintar. Mogor dhair elan, Arkan State zuwa kélar sáza. Indiyar hókumotor toiyari Rohingya Bangladecóre wafes théli dibór. Bormar NUG taallukot Thailandor perecán. Bangladec Cox's Bazar Toita kemor bútore asé dé Rohingyar gura fuaindor elómor uore becá-becí luksán ókkol ói aiyér dé mabela loiyóna. Héndilla US Amerikar hókumotor torfóttun racon homai diyé dé hálot loiyóna. Héndilla oinno aró modot goríyar dhaí ókkole yó modot gorá homi zargói dé hálot loi Rohingyar gura fuaindóre fonná foraddé héndilla mastor ókkolóre beton donor zoriya homi aiyér dé híyan loi Rohingya ókkolór gura fuaindór uore mumikká elómor uore becá-becí luksán ókkol ói zaiboi dé híyanor fúañtina mumikká Amerika edde oinno insaniyotor modot goríyar dhaír torfóttun modot gorí zaibolla bóli UNICEF-or torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Estoniar torfóttun Myanmar Arkan State-or bútore genocide edde zulúm háiye dé héndilla Rohingyar uore bisar roi faibolla bóli Genevar boithókor modé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina. USAID edde oinno insaniyotor dhaí ókkole Rohingyar fuaindór mumikká modot gorá edde Rohingya kemor uore modot gorá homi aiyér dé óile becá-becí luksánor hálotor modé mukabela gorí za foribó bóli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. US President Donald Trumpor hókumotor torfóttun héndilla kessú dec ókkolór bútore insaniyotor hélafor bará zulúm goijjé dé héndilla mabela ókkolóre tahkikát gorí zaibolla bóli héndilla thiañ foicá hósta ókkol raikkíl dé híinoré Amerikar hókumotor torfóttun hári di zaibolla bóli fáisala loiyé dé híyanoré Amerikar President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Héndilla Borma, Syria, Russia, Ukrainor bútore héndilla insaniyotor hélafor bará zulúm ókkol óiye dé héndilla mabela híinoré sóiyi torof loi tahkikát gorí action loi fare dé héndilla bajet íbaré mumikká Amerikaye homai zadde óile mabela híinor modé tahkikát goron dé ar becá-becí luksánor hálotor modé mukabela gorí za foribó bóli yó insaniyotor hókkor dhaí edde Amerikanor kessú siyasi manúic ókkole sinta gorédde híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé Amerikar hókumotor torfóttun mabela yiánoré furafuri fáisala nololiyó mumikká mabela yiánor uore báfi zaibór asé bóli yó Amerikar Foreign Ministry ofisor torfóttun elan goijjé. Amerikaye bajet ibá hári didde óile mumikká Bormar decóttar uore zulúm óiye dé híyanoré tahkikát goronot bicí luksán óit fare bóli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arkan State-or bútore Mogor dhaír torfóttun kobza goijjé dé héndilla cóor tinnánor bútore becá-becí zuwa kéla dé lottery ókkol becá-becí kélai aiyér dé zaga híinor nam dóijje dé éçe bútore Rathidong, Maungdaw, Budidong, héndilla aró oinno zaga ókkolor modé becá-becí zuwa ókkol kélai aiyér dé manúic ókkolóre héndilla Mog hátiyar dóijje dé dhaír torfóttun mana gorí baade yó héndilla hóraf ham ókkol gorédde hítararé mumikká kanunir torof Mogor dhaír torfóttun action loiyóna sáza di zaibou bóli yó Maungdaw, Budidong, Rathidong elakar maincóre húciyari diyé dé híyanor fúañtina. Héndilla Bangladecór saidor modé network ókkol héndilla Maungdaw area modé fadde hálot loiyóna net loi kélar ar kessú net nái dé zaga Budidong edde Rathidongor modé oinno lottery ókkol loiyóna becá-becí kéladde héndilla mabela manúic tuañgorottú aró gorifor hálotor modé mukabela gorá forer héndilla becá-becí don doulot ókkol besiyóna zuwa kélar uzu diyan di di hítararé zoldi action loi zaibolla de, ar hítararé honó hálotor modé maf diya no zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Iran edde Israelor bútore larái óiye dé mabala híanoré Amerikar hókumotor torfóttun miliyona larái tíya goráiye dé híanor fúañti no. Héndilla Iranor Supreme Leader Ayatollah Hameneir torfóttun héndilla Iran edde Israelor bútore larái óiye dé íbat Iran zita giyé buli yó Iranor Supreme Leaderor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Israelor torfóttun Iranor modé hámla goijjé dé íbat 600-or uore foijjonto Iranor decóttar moot óiye. Israelor uore hámla goijjé dé híbar modé Israeli 28 zonor uore foijjonto moot óiye dé híanor fúañti no. Héndilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Iranor nuclear factory ókkolor uore hámla goijjé dé íbar modé hom luksan óiye buli yó Iranor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Muúmikká honó hálotor modé no tíyaiyó na, nuclear uore báfiyo na zaibo buli yó Iranor Supreme Leaderor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Muúmikká héndilla Iranor uore Israele hámla goríbolla kucíc gorédde óile yáttu dabol luksan foóñsai zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Myanmar Arakan State Maungdaw area modé Mogor dhaiyé dé zalem military council loi larái no óibar age Maungdaw area modé becá becí Rohingya ókkol tákito, héndilla alcác ókkol becá becí gorí ailé yó ehónor thaimor modé Mogor dhaiyór torfóttun Maungdaw cóororé kobza gorí na Maungdaw areattún becá becí manúic ókkol giyé dé híanor fúañti no. Ehónor thaimor modé alcác goríya manúic becá becí homi giyé dé híanor fúañti no. Héndilla 20,000 hañsé foijjonto ehónor thaimor modé Maungdaw areat manúic nái dé híanor fúañti no. Agor thaimor modé Maungdaw hoóde zaga híanor modé cótkora 95% uore foijjonto Rohingya Musolman tákito, 5% héndilla oinno Rakhine Hindu Mru tákile yó ehónor thaimor modé alcác goríya homi zonor zoriya alor mal saman ókkol héndilla becá becí dam barí giyé dé híanor fúañti no. Alcác goríte becí dukkór edde sintar hálotor modé asé buli yó Maungdawr bútottún report goijjé dé híanor fúañti no. Maungdaw area modé muúmikká alcác goríya homi zargói dé óile manúic ókkolottún háite loite becí dukkór hálotor modé mukabela gorí za foribó buli yó Mogor dhaiyé yó elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan Stateor bútore Mogor dhaiyór torfóttun kobza goijjé dé héndilla cóor tinnánor bútore becá becí zuwa kéla dé lottery ókkol becá becí kélai aiyé dé zaga ínor nam dóijje dé éçe bútore Rathidong, Maungdaw, Buthidaung, héndilla aró oinno zaga ókkolor modé becá becí zuwa ókkol kélai aiyé dé manúic ókkoloré héndilla mok hátiyar dóijje dé dhaiyór torfóttun mana gorí baade yó héndilla hóraf ham ókkol gorédde hítararé muúmikká kanunir torof Mogor dhaiyór torfóttun action loiyó na sáza di zaibo buli yó Maungdaw, Buthidaung, Rathidong elakar maincóre húciyari diyé dé híanor fúañti no. Héndilla Bangladecór saidor modé network ókkol héndilla Maungdaw area modé fadde hálot loi na net loi kélar ar kessú net nái dé zaga Buthidaung edde Rathidong modé oinno lottery ókkol loi na becá becí kélar dé héndilla mabela manúic tuangorottú aró gorifor hálotor modé mukabela gorá forer héndilla becá becí don doulot ókkol besi na zuwa kélar uzu diyan di di hítararé zoldi action loi zaibolla dé ar hítararé honó hálotor modé maf diya no zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndilla Indiar BSF, India Border Security Force or torfóttun 30 zonor uore foijjonto manúicoré Indiar torfóttun dóri ana Bangladecór modé wafes théli diyé héndilla manúic ínoré Bangladecór hókumotor BGB, Border Guard Bangladecór fulicor torfóttun gireftar goijjé dé éçe bútore 14 zon Rohingya asé buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Ar dóra háiye dé Rohingya ín Bangladecór Sylhet upozilar elakar modé dóra háiye dé híanor fúañti no. Éçe bútore Bangladecór dé Rohingya refugee asé dé híanor fúañti no. Rohingya refugee dóra háiye dé hítarar uore muúmikká Bangladecór torfóttun honókkan báfiyo na mabelaré hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó héndilla BGB torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Héndilla Indiar hókumotor torfóttun óiya no óiya mabela diyó na Rohingya dé Bangladecór dé héndilla kar táki baade yó becá becí Bangladecór uzu théli dé dé yíanot sinta asé dé híanor fúañti no. Bangladecór dé Indiar bútore bordaror mabelaré hól gorí zaibolla yó toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Thailandor Prime Minister Mises Shinawatra hókumotor daittor hottún Bormar NUG hóde dai ibare hókumot kanuni mani nolode hálot loiyóna ehónor thaimor modé Thailand loiyóna taalukot gorón becá becí muckil ói aiyér buli yó NUG presidentor hotá hoiyé zimmadar Neburettor hottún elan goijjé de híyanor fúañtira héndilla Bormar decóitta ókkol becá becí zulum hái larái zoriya Thailandor modé toitta foóñiccé de héndilla manúic ókkol Thailandor fulic, military de immigration dai ókkole becá becí bon gorí de héndilla hálot loiyóna eri nodde híyanor fúañti bon gorí rakí becá becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mabela híinoré hól gorí zaibolla buli Thailandor hókumot loi kucíc gorí aileyó aij foijjonto manúic bon gorá héndilla eri noder buli yó hoiyé. Héndilla NUG hóde híbare Australia, America, Canada, héndilla Timor, India, héndilla Japan, Don Korea, héndilla aró atarafot decór modé NUG dase ofis kúli aileyó ehónor thaimor modé Thailand loiyóna aijjó honókkan boiçók gorí nofaré de yíanot Bormar decóittalla becí sinta lage de héndilla mabela buli yó hoiyé. Yián óiye de Thailand Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.